illa billahil aliyyil azim. Ada orang berzikir dengan suara yang lantang, subhanallah, subhanallah, wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ada orang berzikir dengan suara yang lantang, subhanallah, wallahu akbar. Tapi ada orang yang berbisik dalam hatinya, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dua-duanya baik. Yang berkata kuat, dia ingin menghalau bisikan setan. Yang berkata lembut, dia ingin merasakan kelembutan dalam hatinya. Bila ada tuan, puan, kawan, sahabat, datuk, datin yang mengucapkan pujian kepada Allah secara senyap, secara sembunyi, secara sir, bukan berarti dia tidak mengagungkan, memuliakan, menghormati Allah. Bila ada orang yang berkata kuat, bukan berarti dia menganggap Allah itu peka. Semuanya ada dalil. Orang yang berkata pelan, Allah memerintahkan, wadhkur rabbaka fi nafsika, sebutlah Allah senyap, sunyi dalam dirimu. Orang yang berkata Allahu Akbar pun juga ada dalilnya, sebab Nabi melantunkan Allahu Akbar dengan suara yang kuat. Siapa yang bersuara kuat, dia sedang memuliakan Allah. Siapa yang bersuara senyap, dia pun juga sedang memuliakan Allah. Jadi bila ada kawan kita, sahabat kita mengucapkan subhanallah pelan, kita muliakan, kita hormati dia, kita tidak ganggu dia. Bila ada orang yang mengatakannya kuat, kita pun sedang memuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di antara ajaran Islam memerdekakan diri dari penjajahnya melawan. Datanglah Mussolini menangkap Umar Mukhtar. Wahai Umar Mukhtar, kami memakai kereta dari besi, kamu naik kuda. Kami memakai persenjataan yang lengkap, sedangkan kamu hanya biasa-biasa saja. Apa yang membuat engkau melawan? Umar Mukhtar dari Libya menjawab, Allah menyuruh kami melawan. Masalah menang atau kalah itu urusan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hanya menyuruh kita berusaha dan berikhtiar. Kita diperintahkan Allah, langkahkan kaki, bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Itulah yang membuat negeri kita merdeka. Itulah yang membuat kita terlepas. Itulah yang membuat kita hari ini mampu berkata, kami hamba Allah, kami bukan hamba manusia. Islam mengeluarkan manusia min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Yang sebelumnya manusia dijajah oleh manusia, menjadi budak, menjadi sahaya. Maka selepas Islam datang, tidak boleh lagi menghambakan diri kepada makhluk. Dulu orang menghambakan diri kepada makhluk. Abdul Ka'bah dulu hamba kepada matahari. Abdus Syams dulu hamba kepada manusia. Maka selepas Islam datang, menghambakan diri kepada Allah. Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdullah, Abdul Ghafur, Abdul Somad. Jadi Abdul Somad ini adalah salah satu simbol makna kita menghambakan diri hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Selepas kita merdeka, masih ada manusia yang masih menghambakan dirinya kepada harta, kepada kuasa, kepada manusia. Malam ini kita sedang menunjukkan kepada Allah, kami tidak takut kepada manusia, kami hanya takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ini Allah ingin menunjukkan, sesiapa sahaja yang ingin tahu bagaimana orang sandakan memuliakan Allah, memuliakan Rasulullah, kalau hendak melihat orang tetap ramai datang. Saya dimaklumkan dari petang tadi sudah datang berkumpul, macam-macam program sudah dibuat. Puncanya adalah malam ini dengan tabligh akbar. Semua yang hadir ini, begitu dia akan kembali nanti, maka dalam hadis riwayat Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab Al-Musnad disampaikan, semua yang datang dalam majlis ilmu, semua yang datang dalam majlis kesyukuran atas kemerdekaan negeri Malaysia, maka insyaallah semuanya, kata Nabi, qumu maghfuran lakum, ketika kamu pulang
kamu semua mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Abdul Samad yang dibagi atap, Abdul Samad yang menyampaikan ayat-ayat, Abdul Samad yang menyampaikan hadis Rasulullah, tapi dalam pandangan Allah belum tentu lebih mulia daripada saudara saya yang tiada atap, yang tiada payung, yang kena hujan. Boleh jadi saudara saya lebih dulu masuk surga daripada Abdul Samad. Semua mengaminkan, nampaknya dia lebih dulu masuk surga dari Abdul Samad. Man qala la ilaha illallah, siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, siapa yang mengucapkan Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah, maka dia masuk ke dalam surga. Amin. Bagaimana kalau dia berzina? Bagaimana kalau dia mencuri? Kata Nabi, wa in zana wa in sarak, walaupun dia berzina, walaupun dia mencuri, dia tetap juga akan masuk ke dalam surga Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya masuk surga. Maka jangan minta masuk surga, sebab semua umat Nabi masuk surga, tapi mintalah selamat dari neraka, karena tidak semuanya selamat dari neraka. Kita minta 7 kali pagi, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. 7 pagi awal hari, 7 petang awal malam, semuanya kita minta baik di dunia, baik di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. 3 yang kita mintakan, dunianya baik, akhiratnya baik, selamat daripada neraka. Mengapa Allah buat hari berganti bulan, bulan berganti tahun, tahun sampai sudah 66 tahun? Wa tilkal ayyam nudawiluha, demikianlah hari itu kami pergantikan, kami buat dia berubah. Hanya 2 yang diinginkan Allah, liya'lamallahu alladhina amanu, Allah ingin melihat siapa yang istiqamah dalam iman. Wa yattakhidha minkum syuhada, Allah ingin melihat siapa yang mati syahid. Mereka yang berjuang sudah mati syahid, tinggal kita yang masih hidup. Maka malam ini kita semuanya menjadi syahid, menyaksikan kemuliaan Allah, menjadi masyhud, dipersaksikan oleh para malaikat. Tidak ada yang luput daripada balasan kebaikan. Semua yang datang malam ini, langkah-langkah kakinya menghapus dosa, insyaallah. Langkah-langkah kakinya mengangkat darajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesyukuran atas kemerdekaan negara diungkapkan dengan 3 rasa syukur. Syukur dengan lisan, alhamdulillah. Syukur dengan badan, melaksanakan perintah Allah, menjauhi semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur dengan harta, menggunakan harta yang diberikan Allah untuk menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam ini salah satu bentuk, ini salah satu wujud, ini salah satu rupa bagaimana orang Sandakan mensyukuri nikmat kemerdekaan selepas 66 tahun. Apa yang kita lakukan malam ini ditengok oleh orang tua kita, ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, termasuklah para syuhada yang memperjuangkan negeri ini. Mereka menengok kita malam ini, mereka menyaksikan kita malam ini dari alam barzakh. Begitu kata ulama dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang melihat. Malam ini Allah melihat, memandang amal kita. Wa rasuluhu, Rasulullah menengok amal kita. Dari Madinah Al-Munawwarah ke Sandakan, nampaknya jauh, tapi bagi Allah, bagi Rasulullah tak ada yang jauh. Apa yang kita lakukan Al-Munawwarah ke Sandakan, nampaknya jauh, tapi bagi Allah, bagi Rasulullah tak ada yang jauh. Apa yang kita lakukan, Allahu ala Muhammad sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Rasul, ya Habibi, salam salawatullah alaika. Rasulullah melihat orang yang ada di sandakan malam ini. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu dari sandakan dibawa kepadaku, kata Nabi SAW. Lalu sahabat bertanya, kaifa salatuna ma'rudatun alaika? Bagaimana mungkin salawat kami, salam kami dibawa kepada engkau? Engkau sudah mati, engkau sudah hancur, engkau sudah dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad para nabi. Jasad nabi tidak dimakan cacing tanah. Apakah orang sandakan percaya? Orang sandakan beriman? Pernah menengok jasad nabi? Orang Yahudi menyewa tanah di Madinah. Dia masuk ke dalam tanah, dia buat lubang, dia ingin mencuri jasad Nabi. Orang Yahudi percaya bahawa jasad Nabi tidak dimakan tanah. Itulah sebabnya mereka buat lubang, mereka ingin mencuri jasad Nabi. Allah melindungi jasad Nabi. Salah seorang raja bernama, seorang raja itu bermimpi di tengah malam. Dia melihat ada lubang tanah. Maka dia perintahkan kepada polis dan tentera, pergilah kamu mencari. Ada rumah yang sudah berlubang. Lubang itu menuju makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka periksa, mereka dapati lubang itu ada. Itulah sejarah mengapa makam Nabi di sekelilingnya dipagar dengan besi. Sebab apa? Sebab ada Yahudi yang akan mencuri jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang hari ini tidak percaya jasad Nabi tidak dimakan cacing tanah, dia lebih parah daripada Yahudi. Betul? Maka apa yang kita lakukan malam ini, kita sedang menunjukkan kepada Allah, inilah kesyukuran kami kepada Engkau ya Allah. Dulu mereka bukan dihujani air, mereka dihujani peluru, mereka dihujani besi. Tapi malam ini semuanya menunjukkan ternyata perjuangan 66 tahun yang lalu diteruskan oleh orang-orang zaman ini. Para syuhada kita bangga menengok kita malam ini. Sebab apa? Anak cucu kami, orang yang sudah hidup 66 tahun selepas kami, tetap bersyukur kepada Allah. Mudah-mudahan yang masih melakukan perbuatan maksiat, yang masih melakukan perbuatan dosa, mula malam ini selepas 31 Ogos 2023 dia bertaubat nasuha insyaallah. Amin. Selama ini dia bingung, bila saya nak bertaubat, bila saya nak kembali ke jalan Allah. Inilah masanya mandi taubat. Bila nak mandi taubat? Inilah mandi taubat semuanya insyaallah. Ma min muslimin yudhnibu dzamban. Bila ada orang yang berbuat dosa, bila ada orang yang berbuat maksiat, summa yatatahhar, mandi, seelok-eloknya mandi. Bila mandi tak boleh, maka dia berwudu. Bila dia tak mampu berwudu, dia bertayamum. Bila bertayamum dia tak mampu, mati sajalah. Tak ada cara lain daripada tayamum. Setelah itu dia bersolat 2 rakaat. Usolli sunnatat taubat. Aku solat taubat. Aku solat taubat. Lepas itu dia beristighfar. Summa yastaghfirullah. Sependek-pendek istighfar. Astaghfirullah. Lebih panjang. Astaghfirullahalazim. Lebih panjang daripada itu. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang daripada itu.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mata kita penuh dosa, telinga kita mendengar yang tak diridhai Allah, pikiran kita memikirkan yang haram, lidah kita mengatakan ghibah, namimah, membicarakan aib orang lain, kaki kita langkah kepada perbuatan yang salah, tangan kita memegang yang tidak selayaknya. Mudah-mudahan semua dosa kita diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Andai kita hidup esok hari, maka insya Allah